Define ve arkeoloji videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz bir önceki paylaşmış olduğumuz Efsaneler video serimizin ikinci bölümüdür. İyi seyirler diliyorum. Çavdar Baba efsanesi. Küçükbölcek mahallesinde kendi ismiyle anılan Çavdar Baba Camii'nde türbesi vardır. Çavdar Baba'nın kim olduğuna dair herhangi bilgi mevcut değildir. Hakkında anlatılanların çoğu zatın isminden dolayı çavdar ekip biçerek geçimini sağladığı ve ektiği çavdarları ihtiyaç sahiplerine verdiği ile ilgilidir. Tabii ki bunların hepsi birer rivayettir. Anadolu'da ismi bilinip bu isimlerle anılan zatlar dışında ismi bilinmeyen Kum Baba, Çıtlık Baba, Çınar Dede, Munzur Baba, Sarı Kız ve Şıp Şıp Dede gibi lakaplarla tanınan yahut hiçbir şekilde ismi olmayıp sadece yatır veya dede olarak bilinen kişiler hakkında da efsaneler anlatılır. Yazılı ve sözlü kaynaklarda haklarında hiçbir belge bulunmayan bu veliler, şahıs ismi yerine Buğday Dede, Çınar Dede, Çitlembik Dede gibi yiyecek veya ağaç isimleriyle anılırlar. Bu durumu, İslam öncesi tabiat kültlerinin İslami dönemde bir veli olarak şahıslandırılması olarak özetlemektedir. Çavdar Baba'nın ektiği çavdarları ihtiyaç sahibi insanlara dağıtan keramet sahibi bir veli olduğuna inanılır. Çavdar Baba ile ilgili anlatılan rivayetler, onun cömertliği ve yardımseverliği ile ilgilidir. Velilerin keramet motiflerinden birisi de veliliğini kabul edenlere yönelik gösterdiği kerametlerdir. Bulunduğu yere bereket getirme ve az yiyecekle çok kişiyi doyurma bu kerametlerdendir. Onlar kıtlık zamanlarında bile insanları doyururlar, onların bulunduğu yerlerde açlık nedir bilinmez. Bu konuda Hacı Bektaş'la ilgili iki menkıbe anlatılmaktadır. Bunlardan biri şu şekildedir. Türkistan'dan Rum diyarına gitmekte olan Hacı Bektaş, yolda bir köye uğrar. Bir kadından yiyecek isteyince, kadın bir parça ekmeğin içine biraz yağ koyup getirir. Kadın eve geri döndüğünde içinde az miktarda yağ olan küpün ağzına kadar dolu olduğunu görünce bu zatın mübarek birisi olduğunu anlar. Bereket getirme motifinin kaynağı olarak Kur'an-ı Kerim'de bu konuda anlatılan kıssalar gösterilmektedir. Bir diğer efsane Dede efsanesi. Aksaray merkeze bağlı Sevinçli köyünde anlatılan efsaneye göre köyde bir aile dar duruma düşer. Aniden ortaya çıkan bir dede verdiği ekmek ile aile halkının karnını doyurur. Bu durum başkalarına anlatılınca dede bir daha o eve gelmez. Türk halk kültüründe Hızır, bütün ümit ve imkanların tükendiği, çarelerin sona erdiği durumlarda yardıma çağrılan ve çağrıldığında da mutlaka geleceğine inanılan, sonsuz güce sahip, semavi bir kurtarıcı varlıktır. Türk halk inançları, genel anlamda bir peygamber portresinden çok farklı olmasına rağmen onu bir peygamber olarak kabul eder. Çobanoğlu'nun ifadelerinden hareketle, ailenin zor durumda karşısına çıkan bu zat, Hızır ile ilişkilendirilebilir. Zatın darlık durumunda aniden ortaya çıkması ve olayın başkalarına anlatılmasıyla bir daha görünmemesi, onun Hızır olabileceği düşüncelerini destekler. Anadolu'da Hızır, Aksakallı, Veli gibi adlarla anılan bu kimselerin, zor durumdaki insanlara yardımda bulunmaları hakkında birçok efsane anlatılmaktadır. Niğde'de Muammer isimli bir zat hakkında anlatılan efsanede Hızır'ın maddi bir yardımı söz konusudur. Efsaneye göre bir gün esnafın biri tarafından takip edilen Muammer'in parasını ıssız bir sokakta köhne bir evin kapısından atarak uzaklaştığı görülür. Durumu araştıran esnaf, o evde parasızlıktan ve kimsesizlikten 3 gündür kaldırılamayan bir cenaze olduğunu öğrenir. Anadolu'da anlatılan efsanelerin bazılarında görülen kerametlerin ve sırların açıklanması durumunda bu kerametlerin bir daha yaşanmadığı konu edilmektedir. Bu durumun sebebi, zatın, mucizelerinin ve kerametlerinin ifşa edilmesini istememesidir. Somuncu Baba efsanesinde Somuncu Baba'nın sırrının ifşa olması ile Bursa'yı terk ettiği görülmektedir. Mübarek zatlar, şöhret afettir, hadisi gereği tanınmaktan kaçınmışlardır. Bir diğer efsanemizde Hacı Min Efendi. Hacı Min Efendi'nin hayatıyla veya kim olduğuyla ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır.
sadece halk tarafından Aksaray merkeze bağlı Elmacık köyünde yaşadığına inanılan keramet sahibi Allah dostu bir zattır. Efsaneye göre gönül gözü açık olan Hacı Efendi, gelecekte olacak bir olayı önceden hisseder ve halk onun keramet sahibi bir zat olduğuna bu olay ile inanmaya başlar. Bu olaya geleceği görme olarak değil, zatın olacak olayı hissetmesi ya da Allah tarafından kendisine hissettirilmesi olarak bakılmalıdır. Hakkında anlatılan ikinci efsanede, Hacı Efendi'nin yaladığı bir çıranın hiç sönmediği söylenmektedir. Böylesine olağanüstü bir olaya bile köylüler tarafından inanmakta, Hacı Efendi ve onunla ilgili efsanelere sahip çıkılmaktadır. Adı sanı olsun olmasın, bütün yatır ve evliyaların, ister çok eski zamanlarda, isterse yakın zamanlarda yaşamış olsunlar, sağlıklarında gösterdikleri olağanüstü hallerine herkesi inandırmış ermişler olduklarına inanılır. Onların gösterdikleri kerametlere sorgusuz inanılır ve gerçek olarak kabul edilir. Hacı Efendi gibi zatlar, halkın gözünde Allah'ın yeryüzündeki temsilcileri gibi görünüp, onlara olağanüstü vasıflar yüklenmektedir. Herhangi bir bireyin geleceğe dair tahmini gerçekleşince, bu olaya keramet değil, rastlantı olarak bakılırken, konu bu ermiş kişiler olunca, aynı olaylar keramet olarak adlandırılır. Veli kimseler, yaşanacak olayları gönül gözlerinin açık olması sebebiyle görebilirler. Anadolu'da bu konuda söylenmiş birçok efsane mevcuttur. Örnek olarak şu efsane gösterilebilir. Erzurum'da Hüseyin Ruhi Efendi. Tokatlı İsmail Efendi yanına gelmeden müritlerine birazdan Tokatlı'nın oğlu gelecek, gelince onu yukarı alın buyurur. Dediği gibi bir süre sonra Tokatlı İsmail Efendi Ruhi Efendi'nin yanına gider, saatlerce birlikte oturup konuşurlar. Hacı Efendi'nin yaktığı ateşin hiç sönmemesi, Türk mitolojisinde ateş kavramı ile açıklanabilir. Türklerde ateşin sönmesinin uğursuzluk getireceğine dair bir inanç vardır. Bu sebeptendir ki, ocağın sönmesin diye alkış, ocağın sönsün diye kargışta bulunulur. Aynı zamanda ateşin su ile söndürülmesi, ateşe tükürülmesi ve ateşle oynamak kesin olarak yasaktır. Hacı Efendi'nin sönmek üzere olan ateşi yakması, mitolojik bu inanışlar ile paralellik göstermektedir. Bir diğer efsanemiz Haşas Baba. Haşas Baba olarak bilinen zatın mezarı, Aksaray Merkez Haşas Mahallesi'nde yol kenarında bulunmaktadır. Mahalle sakinlerinin söylediklerine göre bu zat, geçimini demircilikle sağlarmış. İsmi Has Baba olup zamanla Haşas Baba şekline dönüşmüştür. Kimilerine göre ise bu zatın ismi As Baba'dır. As, geceleri gezip dolaşan kimselere verilen addır. Yine rivayetlere göre, geceleri dışarıya gizlice hayır ve hasenatta bulunmak için çıkan, bir bohça erzakı ihtiyaç sahiplerinin kapılarına bırakıp, sessizce oradan ayrılan Allah dostu bir zattır. Bu bilgilerin hepsi birer rivayet olup, yazılı kaynaklarda Haşas Baba'nın kim olduğuna dair herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Efsaneye göre Haşas Baba, geçimini demircilik ile sağlayan bir zattır. Perşembe geceleri kabrinin bulunduğu yerde "Ya Hak" nidasıyla demir dövermiş. Haşas Baba da birçok evliya gibi halkın gözünde ölümsüz bir kahraman haline gelmiştir. Perşembe günü Türk İslam inancında önemli bir yere sahiptir. Perşembe gecesi Müslümanların kutsal günü olan Cuma'yı haber eder. Bazı Türk boylarında Perşembe ve Cuma günlerine Ayna Gün adı verilmiştir. Yer altındaki ruhlara yalnızca Perşembe ve Cuma günleri dünyaya çıkıp zararsızca gezmeleri için izin verildiği düşünülmektedir. Kısacası ölülerin bu günlerde dünya üzerinde gezdiğine inanılmaktadır. Bu bakımdan Haşas Baba'nın Perşembe geceleri demir dövmesi Ayna Gün inanışı ile ilişkilendirilebilir. Türklerde demircilik uğraşı önem sırası bakımından şamanlıktan hemen sonra gelmektedir. Bir Yakut atasözü, demirciler ve şamanlar aynı yuvadan çıkar demektedir. Demircilerin hastalıkları iyileştirme ve geleceği bilme gibi güçleri olduğuna inanılır. Demirciler, kötü ruhları uzaklaştırmak için sürekli olarak çalışmak, ateşle oynamak ve gürültü yapmak zorundadırlar.
Haşyas Baba'nın ölümünden sonra bile mesleğinin başında olması ve perşembe geceleri ses çıkarması Türklerdeki bu inanışla ilişkilendirilebilir. Ölümünden sonra bile mesleğine devam eden demirci rivayetlerine, Karadeniz Ereğlisi'nde anlatılan Demirci Dede efsanesi örnek olarak gösterilebilir. Demirci Dede efsanesine göre Çestepe köyünde bir demirci varmış. Fakir olmasına rağmen müşterileriyle pazarlık etmez, onlar ne verirse alırmış. Bu özelliği herkesin dikkatini çeken Demirci Dede, "Ben öldükten sonra da size yardım edeceğim." dermiş. Dediği gibi de olmuş. Akşam türbesine konan aletler sabah tamir edilmiş halde bulunurmuş. Artvin'de anlatılan mezarlık efsanesi, öldükten sonra da keramet gösteren veliler hakkında anlatılan efsanelere örnek olarak gösterilebilir. Efsaneye göre Şavşat'ın Ciritdüzü köyündeki mezarlıktan dua isteyen bir ses gelir. Bu mezarlıkta bir velinin yattığına inanılır. Ayrıca bu mezarlıkta cuma günleri mum yandığı ve ezan okunduğu rivayet edilmektedir. Evet değerli dostlar, bu efsaneler video serimizin 2. bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir diğer bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.